Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah lana futuhal arifin waj'al a'malana khalisatan wajhikal karim. Warhamna ya arhamar rahimin rahmatan min intik rahmatan tunih bi rahmatika amma siwak amma ba'd. Pada video kali ini kami akan melanjutkan ngaji kitab Syarah Aqidatul Awam, yakni kitab Jala'ul Afham Syarhi Aqidatul Awam karangan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Kitab ini mensyarahi kitab Aqidatul Awam karangan Sayyid Ahmad bin Ramadan Al-Marzuki. Kitab yang membahas tentang ilmu tauhid atau ilmu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Langsung saja kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Wahum ajsamun nuraniyatun latifatun fil arwah qadirun ala tasyakuli bi ashkalin mukhtalifatin. Pada kesempatan kali ini kami akan melanjutkan pembahasan tentang malaikat Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita akan membahas tentang sifat-sifat malaikat tersebut atau perangai dari malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Wahum utawi malaikat iku ajsamun iku pira-pira jisim nuraniyatun kang bangsa nur, latifatun kang lembut bil arwahi kelawan pira-pira roh. Qadirun iku mampu ala tasyakuli ing atase berubah bi askalin kelawan pira-pira perubahan mukhtalifatin kang beda-beda. Malaikat Allah Subhanahu wa taala ialah sesosok makhluk yang diciptakan mempunyai jisim, mempunyai bentuk yang terbuat dari nur atau cahaya. Latifatun bil arwah yang sangat lembut, mirip atau menyerupai seperti ruh-ruh. Qadirun ala tasyakul bi ashkalin mukhtalifatin yang mampu berubah-ubah dengan bentuk yang berbeda-beda. Dalil ucapan Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ialah qala sallallahu alaihi wasallam khuliqat al-malaikatu min nurin wa khuliqa al-jannu min marijin min narin wa khuliqa adam mimma wusifalakum. Rawahu Muslim. Qala dawuh sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane ucapan khuliqat al malaikat. Khuliqat diciptakno al malaikatu apa pira-pira malaikat min nurin saking nur cahaya. Wa khuliqa lan diciptakno al jannu apa jin min marijin saking obor utawa geni kang molat-molat min narin kang tetep saking geni. Khuliqa lan diciptakno Adam sapa Nabi Adam yakni manusia. Mimma nyatane sanging perkara wusifah kang wis disifati apa malakum kedue sira kabeh. Rawang riwayatake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwasanya malaikat itu diciptakan dari nur, dari cahaya. Sedangkan jin diciptakan dari kobaran api, ya, terbuat dari kobaran api. Wa khuliqa Adam mimma wusifalakum. Sedangkan Adam atau manusia diciptakan dari keterangan yang telah disifatkan atau yang sudah diberitahu kepada kalian semua, yakni dari tanah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ada juga dalil waqala lan dawuh sinten Allah taala hale maulur sinten Allah fa arsalna ilaiha ruhana fatamatsala laha basyaran sawiyya. Surat Maryam ayat 17. Fa arsalna ngutus sapa ingsun Allah ilaiha marang Maryam ruhana ing roh kita, tegese malaikat Jibril. Fatamasalanu li berubah sapa roh utawa malaikat Jibril laha marang Maryam basyaran hale rupa menungso sawiyan kang sempurna. Surat Maryam ayat 17. Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat Jibril untuk menemui Siti Maryam. Kemudian fatamatsala laha basyaran sawiyya. Ketika menemui Siti Maryam, malaikat Jibril ini berbentuk manusia secara sempurna. Ini adalah suatu dalil yang menunjukkan bahwasanya malaikat itu bisa berubah bentuk dengan bentuk yang berbeda-beda. Ada juga dalil waqala lan dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahyanan lan ing dalam suwiji mangsa yatamasalu berubah atau berwujud limarang ingsun al malaku apa malaikat rajulan ing wong lanang fayukallimu nuli gunemi sapa malak utawa rajul ni ing ingsun fa nuli ngrungokno ingsun ma ing perkara yakulu kang ngucap sapa malaikat ing ma
al hadis rawang riwayatake hu ing ikilah hadis sapa Al Bukhari Imam Bukhari. Ada juga dalil yang menunjukkan bahwasanya sesosok malaikat itu memang bisa berubah ya, bisa berubah dengan bentuk yang berbeda-beda. Yakni suatu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, wa ahyanan yatamatsaluli al malaku rajulan fayukallimuni fa'i ma yaqulu. Suatu masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam didatangi oleh seseorang malaikat. Suatu masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam didatangi sesosok malaikat yang berwujud seorang laki-laki. Kemudian malaikat itu mengasih tahu atau berbicara kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam fa'ima yakulu. Kemudian Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mendengarkan apa yang diucapkan oleh malaikat tersebut. Hadis ini menunjukkan bahwasanya sesosok malaikat ini bisa berubah-ubah bentuknya. Itu adalah dalil-dalil yang menunjukkan bahwasanya memang malaikat itu mampu berubah bentuk sesuai apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahum utawi malaikat iku ashabu ajnihatin iku malaikat kang anduweni pira-pira swiwi. Wa minhum mangko iku tetep setengah saking malaikat man utawi malaikat lahu iku tetep keduwe man janahani utawi swiwi loro. Wa minhum lan iku tetep setengah saking malaikat man utawi malaikat lahu iku tetep keduwe man salah satun utawi swiwi telu. Wa minhum lan iku tetep setengah saking malaikat man utawi malaikat lahu iku tetep keduwe man arbaatun utawi swiwi papat. Wa minhum lan iku tetep setengah saking malaikah man utawi wong yazidu kang nambahi sapa man ala dzalika ing atase mengkono-mengkono keterangan tegese janahani salah satun arbaatun. Salah satu perangai atau sifat-sifat malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala ashabu ajnihatin, yakni malaikat itu mempunyai sayap. Faminhum man lahu janahani, ada kalanya malaikat itu mempunyai 2 sayap, ada kalanya malaikat itu mempunyai 3 sayap, ada kalanya malaikat itu mempunyai 4 sayap. Wa minhum man yazidu ala dzalik, ada kalanya sesosok malaikat itu mempunyai sayap lebih banyak dari keterangan-keterangan tadi, 2, 3, 4. Dalilnya qala dawuh sinten Allah taala halim maulur sinten Allah hamdu utawi sakabehane puji lillahi iku tetep kagungane Gusti Allah fatiris samawati kang ndadekno pira-pira langit wal ardi lan bumi jailil malaikati kang ndadekno malaikat rusulan ing pira-pira rasul uli ajnihatin kang anduweni swiwi masna kang rupa loro wasulasa lan telu waruba lan papat. Yazidu nambahi sinten Allah fil khalqi ing dalam penciptaane ma ing perkara yasya kang ngersakake sinten Allah ing ma. Innallaha sak temene Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben swiji qadirun iku kuwasa. Surat Al-Fatir ayat 1. Dalil yang menunjukkan bahwasanya sesosok malaikat itu mempunyai sayap, yakni surat Al-Fatir ayat 1. Segala puji bagi Allah zat yang menciptakan langit dan bumi, yang menjadikan malaikat sebagai utusan, yang mempunyai ajnihatin, yang mempunyai sayap. Ada kalanya 2, 3, serta 4. Yazidu fi khalqi ma yasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala berhak menambahi di segala penciptaannya sayap-sayap yang lebih dari itu. Dalam artian lebih dari 2, 3, bahkan 4. Innallaha ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu akan segala sesuatu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala kehendaki. Ada juga dalil yang diriwayatkan oleh Muslim, Imam Muslim, warawalan ngriwayatake sapa Muslimun Imam Muslim an Ibnu Mas'ud saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, radhiyallahu muga-muga paring ridho sapa Allah anhu saking Ibnu Mas'ud. Riwayatane piye ana Rasulullah ing sak temene Rasulullah ra'a iku ningali sinten Rasulullah Jibrila ing malaikat Jibril alaihi salam, alaihi iku tetep ing atase Jibril assalamu utawi rahmat keselamatan. Lahu iku tetep keduwe Jibril situmi ati janahin utawi 600 swiwi. Ada hadis dalil yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Ibnu Mas'ud, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah melihat sosok malaikat Jibril yang mempunyai 600 sayap. Jadi tidak terkhusus 2, 3, 4, bahkan lebih dari itu mungkin.
sesuai kehendak Allah Subhanahu wa taala. Itulah dalil-dalil yang menunjukkan bahwasanya perangai atau sifat malaikat itu mempunyai ajnihatin, mempunyai sayap. Wa utawi malaikat iku majbuluna iku didesain atau dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala bi taati kelawan taat atamati kang sempurna lillahi marang Allah. Wal qiyami lan jumeneng bi awamirihi kelawan pira-pira perintah Allah. Wa mutahhiruna lan dibersihno sinten malaikat minas syahawati saking pira-pira syahwat al hayawaniyati kang bangsa hewan. Pemubarrauna lan dibersihno minal muyuli saking kecenderungan anafsiyati kang bangsa awak dhewe. Munazahuna lan den bersihno sapa malaikat anil asami saking pira-pira dosa wal khotoya lan pira-pira kesalahan. Sifat-sifat malaikat selanjutnya ialah majbuluna bi taati atamati lillah wal qiyami bi awamirihi. Malaikat ialah sesosok makhluk yang didesain oleh Allah Subhanahu wa taala taat secara sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala dan melakukan segala sesuatu yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi malaikat itu memang didesain selalu taat segala perintah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeda dengan manusia yang sering lupa. Wa mutahhiruna minas syahawati al hayawaniyat, dan dibersihkan dari syahwat-syahwat hewaniyah seperti berhubungan suami istri dan lain sebagainya, makan dan minum. Wa mubarrauna minal muyuli an-nafsiyah, dibersihkan atau dihindarkan. Malaikat tidak memiliki kecenderungan pribadi ingin A, B, ingin makan, ingin minum, tidak ada pada diri malaikat. Wa munazzahuna 'anil asami wal khotoya, dibersihkan dari dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan. Dalil dari ucapan ini diutarakan oleh Sayyid Muhammad qallallahu taala yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Surat An-Nahl ayat 50. Yakhafuna wedi sapa malaikat rabbahum ing pangerane malaikat min fawqihim kang tetep ing dalem dhuwure malaikat, wa yaf'aluna lan agawe sapa malaikat ma ing perkara yu'maruna kang diperintah sapa malaikat. Surat An-Nahl ayat 50. Allah Subhanahu wa taala mengatakan di surat An-Nahl ayat 50, malaikat itu takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan melakukan segala sesuatu yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada juga dalil yang menguatkan keterangan yang diutarakan oleh Sayyid Muhammad, wa qala ta'ala la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'suna ora maksiat sapa malaikat Allah ing Allah ma amarahum ma ing perkara amarokang perintah sinten Allah ing mahum ing malaikat, wa yaf'aluna lan agawe sapa malaikat ma ing perkara yu'maruna kang diperintah sapa malaikat. Surat At-Tahrim ayat 6. Allah Subhanahu wa taala mengatakan la ya'sunallaha ma amarahum. Malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah ingkar segala perkara yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Dalam artian selalu melakukan wa yaf'aluna ma yu'marun, dan selalu melakukan segala perkara yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah dalil-dalil yang menunjukkan bahwasanya malaikat itu selalu melakukan apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala dan terbebas dari dosa serta kesalahan-kesalahan karena memang tidak pernah melakukan ingkar apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa taala. Waman bainahum, waman utawi malaikat bainahum kang tetep ing dalem antarane mengkono-mengkono malaikat. Al-katabatu iku malaikat juru tulis, wal hafadzatu lan malaikat juru jaga, wa hamalatul arsy lan iku malaikat sing gotong arsy, wal musabbihuna lan iku malaikat sing tasbih, ahli tasbih, wal mustaghfiruna lan malaikat kang njalukno ngapura lil mukminina marang pira-pira wong mukmin, wasyajiduna lan malaikat-malaikat kang sujud, ahli sujud, wasofuna lan malaikat kang ahli berbaris, wal muta'aqqabuna lan malaikat kang berganti-ganti fina ing dalem kitabil laili ing dalem wengi, wa bin nahari lan ing dalem rina, wa malaikatur rahmati lan malaikat rahmah, wa malaikatun lan iku malaikat sayaratun kang
lumaku utawa bepergian yabdahuna kang nuprih sapa malaikat majalis dzikri ing panggonan-panggonan zikir wa ghairihim lan liyane mengkono-mengkono majalis dzikri. Malaikat itu ada bermacam-macam atau istilahnya mempunyai tugas masing-masing. Ada kalanya malaikat itu katabah juru tulis. Ada kalanya wal hafadoh. Hafadoh itu malaikat penjaga. Ada kalanya hamalatul arsh, memikul arsh. Jadi ada kalanya malaikat itu memang tugasnya memikul arsh. Musabbihuna, malaikat yang tugasnya memang bertasbih, mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Wal mustaghfiruna lil mu'minin. Ada kalanya malaikat ini memintakan ampunan kepada Allah untuk orang-orang mukmin. Wasajiduna, malaikat yang tugasnya sujud. Wasofuna, berbaris. Wal muta'aqabuna fina billaili wan nahar, berganti antara malam serta siang, jadi bergantian seperti itu. Wa malaikatur rahmah, malaikat rahmah. Ada kalanya wa malaikatun sayyaratun yabtaghuna majalis dzikri wa ghairihim. Kalanya malaikat itu tugasnya bepergian, mencari majelis ilmu, majelis zikir. Dalil yang diucapkan oleh Sayyid Muhammad, wa ma minna illallahu maqamun ma'lum. Wa ma minna lan ora ana saking kita malaikat illallahu kejaba iku tetep keduwe malaikat maqamun utawi kedudukan maklumun kang wis dikaweruhi. Surat As-Saffat ayat 164. Dalil yang dibuat tendensi oleh Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki ialah surat As-Saffat ayat 164 yang mana malaikat-malaikat Allah, semua malaikat-malaikat Allah itu mempunyai tugas masing-masing. Ada kalanya ya tadi istighfar, memintakan ampunan untuk orang-orang mukmin, ada kalanya sujud, ada kalanya bertasbih kepada Allah, ada kalanya hamalatul ars, mengangkat ars, gotong ars, ada kalanya juru tulis, ada kalanya penjaga, ada kalanya ya seperti tadi bepergian mencari majelis zikir, majelis majelis ilm dan lain sebagainya. Dalilnya ya tadi surat As-Saffat ayat 164. Wasayatilan bakal teko bayanul malaikati al-asri, apa penjelasannya malaikat 10 ma'awadho ifiha sertane pira-pira tugasi malaikat asroh fisarhil baitaini ataliyaini ing dalem syarah bait loro ataliyaini kang bakal teko karone. Itulah penjelasan tentang malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala serta sifat-sifat dari malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah selesai alhamdulillah. Di pertemuan yang akan datang kita akan menjelaskan tentang malaikat 10 beserta tugas-tugasnya yang dijelaskan di dua bait setelah penjelasan ini. Semoga bermanfaat. Wal afu minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.